lupa like, komen, dan subscribe-nya ya bro. Subscribe itu gratis loh. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baru dapat satu mas bro, ikan perdana. Oke mas bro, kita lanjut lempar langsung. Kita pakai umpan cacing mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dapat babon. Strike mas bro, strike perdana, dapat nila, wis mantap mas bro. Kita baru dapat satu ekor, dapat ikan nila segini, lumayan lah, beragak dapat. Dan kita juga jebak ikan kecil-kecil mas bro buat umpan toman. Mudah-mudahan kita tadi dapat sedikit mas bro, tapi nggak saya posting, nggak saya video, nggak bisa kamera. Oke mas bro, lihat ya.
dapat mas bro, gede mas bro. Alhamdulillah dapat mas bro, lumayan jas gandos. Gak ketahuan mas bro. Oke mas bro, karena kita sudah sore, kita mau pulang, kita cuma dapat 2 ekor ya, lumayan lah dapat mas bro, daripada kita boncos. Oke.